Bienvenue dans cette hypnose pour le bruxisme. Et je vous invite à vous installer dans un endroit calme, assis ou allongé, à vous mettre à l'écoute de votre corps pour ajuster votre position, pour être plus à l'aise. Et je vous propose de fermer les yeux, maintenant ou dans quelques secondes, en mettant aussi du confort dans vos paupières, en les relâchant délicatement, en relâchant également les muscles du visage, la mâchoire, la langue. Et pour mieux installer cette détente, ne serait-il pas plus agréable de prendre 2 ou 3 profondes inspirations? Et je vous laisse décider si ce sera 2 ou plutôt 3 ou plus, du moment que cela vous fait du bien, que cela vous détende. Très bien. Et tout ce que vous avez à faire à présent est justement de ne rien faire. Vous avez juste à vous recentrer sur vous, sur les sensations de ce corps, de son contact avec le support où il se trouve, sur la sensation de l'air sur votre visage. Vous pouvez aussi porter votre attention sur le rythme de la respiration. Observez comment votre cage thoracique s'élève et s'abaisse calmement à son rythme, de plus en plus calmement. Et à présent, pourquoi ne pas laisser votre conscience, un peu comme un oiseau qui plane entre les notes de musique, suivre ma voix. Et déjà ma voix vous invite à m'accompagner dans ce voyage agréable. Je vous laisse toute liberté de remplacer certains de mes mots par d'autres mots, certaines de mes phrases par d'autres phrases qui sembleraient plus appropriées à votre détente. Et tout bruit, quel qu'il soit, en dehors de ma voix et de la musique, vous aidera à vous relaxer davantage. Et déjà, peut-être qu'une sensation de détente
pourrait s'installer là au milieu du ventre. Comme une boule de chaleur douce qui tourne et diffuse cette sensation si agréable. Prenez le temps de la ressentir. Prenez simplement plaisir à observer cette sensation qui s'installe de plus en plus, qui diffuse, alors qu'une autre partie du corps peut quant à elle se relâcher, se détendre encore plus rapidement. Remarquez comment vos muscles se relaxent de plus en plus profondément. Un peu comme s'ils n'attendaient que ce signal pour enfin libérer les tensions, une à une, toutes les tensions. Et pendant ce temps, une partie de vous observe ce processus, alors qu'une autre partie de vous y prend complètement part. Et cela n'a pas vraiment grande importance. Du moment que la part de vous qui observe aide l'autre partie à se détendre calmement, de plus en plus profondément. Remarquez, n'est-ce pas, comment votre corps devient lourd. Et cette sensation de lourdeur, vous pouvez la matérialiser dans vos pieds, comme si vos pieds se transformaient en plomb. Ressentez les pieds s'enfoncer dans le sol, sous leur poids. Puis cette lourdeur va remonter dans les mollets, dans les genoux, dans les cuisses. Et les jambes deviennent entièrement lourdes. Et vous percevez le contact froid du plomb, sa texture dans les jambes et vos pieds qui s'enfoncent encore plus dans le sol. Puis cette lourdeur va s'installer dans les hanches, dans l'abdomen. Elle va remonter vers le torse, le dos, les épaules, les bras maintenant. Et vous matérialisez cette lourdeur dans chacun de vos doigts, jusqu'au bout de chaque doigt. Laissez autour de la nuque de se relâcher.
puis de la tête, les muscles du visage, les muscles des mâchoires et tout le corps maintenant est complètement lourd, à la fois lourd et en sécurité. Et vous êtes là, n'est-ce pas? Prêt à basculer dans une détente totale, dans une détente absolue. Et nous allons demander à votre inconscient s'il est d'accord pour nous aider à faire ce travail sur le bruxisme. Très bien. Vous savez que nous sommes là pour votre bruxisme. Et vous savez déjà comment. Ce bruxisme est synonyme de souffrance. Comment il affecte la santé de vos dents et l'esthétique de votre sourire par les usures, les fractures ou déchaussements. Comment il perturbe la qualité de votre sommeil en étant bien souvent associé à des apnées du sommeil, à des sensations de fatigue chronique. Et combien cela pénalise le fonctionnement des mâchoires par les douleurs musculaires. Et vous savez déjà combien cela vous impacte sur les plans psychologiques et relationnels. Pour reprendre Annick de Souzenel, nous avons oublié que la bouche est un temple, un palais de cristal, dont les dents sont des piliers vivants. La bouche est construite à l'image du monde qui nous entoure, microcosme, reflet du macrocosme. Limité par les dents, l'espace buccal se structure dans une orientation ciel-terre. La mâchoire supérieure avec le palais forme le toit du temple qui est notre ciel intérieur. La partie basse représentée par la mâchoire inférieure et les muscles du plancher symbolisent notre terre intérieure. Ainsi, la bouche déploie en nous un espace construit dans la verticalité de l'axe ciel-terre. Dans cet espace intime et sacré habite la langue.
qui est une émanation du cœur, symbole de la parole vivante. Dans une géométrie parfaite, le temple qu'est la bouche matérialise la rencontre de notre ciel et de notre terre, de l'esprit et de la matière. Les dents fonctionnent alors comme des capteurs d'énergie, énergie céleste pour les dents de la mâchoire supérieure, avec les racines orientées vers le haut, comme des antennes. Les dents de la mâchoire inférieure ont leurs racines qui pointent vers le bas, comme de véritables prises de terre. Et elles fonctionnent comme des capteurs d'énergie tellurique cette fois. L'occlusion des dents vient matérialiser l'union du couple intérieur, la rencontre des polarités et des dualités qui nous composent. Celle entre le ciel et la terre, entre le haut et le bas, entre la tête et le corps, entre l'intellect et l'instinct, entre la raison et l'émotion. La rencontre des deux mâchoires permet l'articulation de la parole. Elle montre également comment les deux mondes aux polarités s'articulent en nous. L'harmonie occlusale traduit l'harmonie intérieure, présente lorsque le ciel épouse parfaitement la terre. Au-delà de la parole et du verbe créateur, le temple de nos dents est l'écran sur lequel se projettent les tourments de l'âme. Chaque dent représente un pilier qui possède une fonction et un sens bien précis. Ainsi, toute atteinte dentaire, carie, fracture, déchaussement n'arrive pas par hasard. C'est un cri du cœur, un appel de l'âme. Que veut donc exprimer le corps à travers le bruxisme? En se déréglant, la mâchoire empêche de manger, de s'exprimer. Et c'est comme si on se clouait le bec tout seul. N'est-ce pas une invitation à se recentrer sur soi, à écouter ses propres besoins, à prendre conscience
que quelque chose discorde dans notre environnement, qu'il y a un déséquilibre dans notre façon de fonctionner. Les mâchoires, vous savez bien, interviennent dans la fonction de manger, mais aussi dans la communication. Serrer les dents, c'est justement se fermer à cette communication, se fermer à l'échange. Que refusez-vous de laisser rentrer dans votre vie? Que refusez-vous de laisser sortir? Que gardez-vous à l'intérieur? Que ruminez-vous? Je propose à votre inconscient d'aller explorer ce que vous gardez à l'intérieur. Quand on rumine, on est dans le reproche à soi ou aux autres, ce qui nous amène à subir plutôt qu'à agir. On garde pour soi ces reproches au lieu de les exprimer tout haut, au lieu d'oser exprimer ses émotions, oser exprimer notre désaccord avec ce qui nous est demandé. Et c'est comme si les dents, en se frottant les unes contre les autres, reproduisaient la mastication, qui est, comme vous le savez, n'est-ce pas, la première étape de la digestion. Digérer les émotions, évacuer son stress. Le fait de ruminer peut créer des angoisses, des pensées obsessionnelles, de l'anxiété. Cela peut signifier aussi que vous vous inquiétez de quelque chose, n'est-ce pas? D'une personne ou d'un événement dont vous ne savez rien. Vous êtes donc inquiet d'un avenir, proche ou lointain, et cela génère du stress. Cela peut également causer de la peur, à moins que ce soit certaines peurs qui créent du stress. De quoi avez-vous peur qui vous empêche de vous ouvrir davantage? Ce peut être la peur de l'avenir, de l'inconnu qu'on ne peut maîtriser, la peur de ne pas être à la hauteur de vos attentes et des attentes de votre entourage, la peur de lâcher prise,
la peur de perdre le contrôle, la peur de ne pas se faire respecter. Qu'avez-vous peur de lâcher? À qui et à quoi résistez-vous? Nos attentes peuvent être liées à un sentiment d'exigence, parfois de perfection, à l'égard de nous-mêmes et à notre façon de ne pas s'autoriser à s'écouter, à parfois agir à l'encontre de nos désirs profonds. Parfois, nous nous forçons à taire nos désirs, nos sentiments. Nous n'osons pas exprimer qui nous sommes pour nous protéger. Nous portons des masques pour ne pas être rejetés ou jugés. Et c'est comme si le monde extérieur était perçu comme menaçant, peu rassurant. Le bruxisme peut aussi dissimuler des émotions comme de la colère, l'agressivité, la rage, la frustration. Et tout cela finit par se retourner contre nous, puisque ce sont nos dents et nos mâchoires qui en pâtissent, comme une forme d'autopunition, sous forme de culpabilité vis-à-vis de ce que nous pensons, vis-à-vis de ce que nous ressentons. Si on considère le corps d'un point de vue énergétique, vous savez probablement que nous avons 7 corps énergétiques, appelés aussi chakras. Le corps énergétique qui correspond à la région de la bouche et le chakra de la gorge. Quand ce chakra est équilibré, on peut s'exprimer avec fluidité, authenticité, en trouvant le verbe juste, en s'écoutant soi-même, en écoutant ce que l'autre a à dire, en écoutant aussi les silences. On retrouve son potentiel de création dans le champ des possibles. On se sent plus libre lorsque l'on s'exprime car on a maîtrisé. On a accueilli nos peurs. Pour pouvoir profiter du chakra de la gorge équilibré, on aura appris à accepter, à aimer, à s'aimer, à donner de l'amour, à recevoir de l'amour,
on aura appris à écouter ses besoins, à accueillir nos émotions, à se respecter, à installer la sécurité en nous, à prendre soin de notre corps physique et énergétique. On aura appris à être le plus sincère possible et à avoir une parole impeccable. À faire remonter les paroles du cœur et non de l'ego pour s'exprimer. Écouter l'autre le plus attentivement possible. Soyez bienveillant envers vous-même. Dites à votre corps que vous avez compris ce qu'il cherchait à exprimer à travers ce symptôme. Remplissez-vous d'amour, de compassion envers vous-même, car vous faites de votre mieux pour aller encore mieux. Et dans quelques instants, si vous le voulez bien, vous allez prendre le chemin du retour vers le moment présent. Ressentir une sensation de légèreté qui diffuse maintenant dans tout le corps. Ressentir que l'énergie circule harmonieusement. Prenez une ample inspiration. Et à votre rythme, vous commencez à bouger les mains, les pieds, à vous reconnecter au mouvement, aux sensations de votre corps ici et maintenant. Et lorsque vous êtes prêt, ouvrez les yeux.